Il avait tout, le pouvoir, la richesse, la gloire. Mais il a oublié une chose, et cette seule chose lui a tout pris. Cette histoire pourrait changer ta façon de voir le succès, l'orgueil et la vie. Dans un royaume ancien, niché entre des montagnes dorées et des rivières étincelantes, vivait un roi nommé Azélion. On disait que son palais était si grand que les nuages semblaient parfois s'y reposer. Ses murs étaient couverts d'or, ses jardins remplis de fleurs venues de terres lointaines, et son armée faisait trembler les royaumes voisins. Azélion n'était pas né roi. Il avait conquis le trône par son courage. Jeune, il avait combattu pour libérer son peuple d'un tyran cruel. À cette époque, il priait, il écoutait les anciens, il marchait parmi les pauvres et mangeait leur pain. Le peuple l'aimait car il était humble. Mais les années ont passé, les victoires se sont accumulées, les louanges sont devenues quotidiennes et doucement, presque invisiblement, l'orgueil est entré dans son cœur. Chaque matin, les courtisans s'alignaient pour le saluer. Ô roi éternel, il n'y a personne comme toi. Ta sagesse dépasse celle des dieux. Sans toi, ce royaume ne serait rien. Au début, Azélion détournait la tête. Puis il souriait. Puis il écoutait. Puis, il y crut. Il commença à dire « C'est par ma force que j'ai bâti ce royaume. C'est par mon intelligence que j'ai gagné chaque bataille. Je n'ai besoin de personne. » Il ne priait plus. Il ne consultait plus les sages. Il ne descendait plus vers le peuple. Son trône s'éleva, mais son cœur s'assombrit. Un jour, un vieux prophète demanda à lui parler. Ses vêtements étaient usés, ses mains tremblaient, mais ses yeux brûlaient de vérité. « Ô roi, prends garde, l'orgueil précède la chute, tu as oublié d'où tu viens. Si tu continues, tu perdras ce que tu crois posséder. » Azélion éclata de rire. « Vieil homme, regarde mes murs, mes soldats, mes trésors. Qui pourrait m'enlever mon trône? Même le ciel ne peut me détrôner. » Le prophète baissa la tête et murmura. « Alors le ciel t'enseignera. » Et il s'en alla. Peu de temps après, une sécheresse frappa le royaume. Les récoltes moururent. Le peuple cria famine. Les marchands quittèrent la ville. L'armée affaiblie murmura. Azélion ordonna des fêtes pour montrer qu'il n'avait peur de rien. Mais la nuit, il ne dormait plus. Puis vinrent les défaites militaires. Des territoires tombèrent, des généraux le trahirent, des conseillers partirent. Un matin, il se réveilla, et le palais était presque vide. Ses gardes avaient fui, ses trésors avaient été pillés. Son peuple ne prononçait plus son nom. Et dans un silence glacial, Azélion comprit. Le trône ne l'avait jamais protégé. L'homme derrière la couronne. Chassé par une révolte, il s'enfuit du palais, vêtu comme un serviteur. Lui qui commandait dormait maintenant dans la poussière. Lui qui était servi mendiait du pain. Un soir, près d'un feu faible, il vit son reflet dans l'eau. Et pour la première fois depuis des années, il ne vit pas un roi. Il vit un homme vide. Il tomba à genoux et pleura. « Je croyais être grand, mais j'étais seulement orgueilleux. J'ai élevé mon nom et j'ai écrasé mon âme. » C'est là, dans la boue et les larmes, qu'il pria pour la première fois depuis longtemps. Pas comme un roi, mais comme un enfant. La renaissance dans l'humilité. Les mois passèrent. Azélion travailla dans les champs d'un paysan qui ne savait pas qui il était. Il porta de l'eau, il soigna les bêtes, il mangea ce qu'on lui donnait. Chaque jour brisait un peu plus son orgueil. Chaque jour guérissait un peu plus son cœur. Un soir, le paysan tomba malade. Azélion veilla sur lui toute la nuit. L'homme murmura « Tu as le cœur d'un roi ». Azélion répondit doucement « Non, j'apprends seulement à être un homme ». Des années plus tard, quand son royaume, ruiné, cherchait un dirigeant juste, des voyageurs parlèrent d'un homme sage, humble, aimé des pauvres. Ils le trouvèrent dans un champ. Ils tombèrent à ses pieds. « Reviens, le peuple a besoin de toi ». Azélion pleura. Il revint, non dans un palais d'or, mais dans une ville blessée. Il refusa la couronne pendant longtemps. Puis, il accepta, à genoux. Son règne fut simple, juste, compatissant. Il n'était plus le roi de la gloire. Il était devenu le roi du service. Et son royaume connut une paix qu'il n'avait jamais connue auparavant. L'orgueil élève l'homme devant les autres, mais l'humilité l'élève devant la vie. Le succès, sans humilité, construit des trônes fragiles. La chute n'est pas toujours une punition. Parfois, c'est une délivrance. Peut-être que toi aussi, tu construis quelque chose.
un rêve, un projet, une réputation, une réussite. Mais rappelle-toi, ce n'est pas ce que tu possèdes qui te définit, c'est ce que tu es quand tu perds tout. Si cette histoire a touché ton cœur, like, commente ce que tu en penses. Abonne-toi pour d'autres histoires profondes. Partage avec un ami qui a besoin de ce message. Et surtout, prends soin de ton cœur, non rennen.